Tamam. E dey smoke igbo. Ma, we greet you. Hey, you dey joke. I say shit. E dey smoke igbo. E dey take Indian hemp. Who una want and wetin una come look for? Mama, na you we find come o. Say we say we come see you. We wan be like you. We wan dey well like you, Mama. Una really wan be like me? Yes. Yes na. Una go sabi the things wey I dey do. Aba, Mama, we go do everything na. Anything wey you tell us, we go do am. Una really sure say una go fit do am? Mama, why you carry us come here now? Okay, and I go test una. Make I check whether una really go fit do am. E dey smoke igbo. Una ready for the test? Mama, we ready. Mama, how many years wey we don dey do test? We need money o. Una see those couples so? Yes. Una look well, una see them. Yes. Na test now I wan test una so. I want una go collect everything, una go obtain their property, anything, their phone, anything wey dem don get. Una go collect am. Ah, wait. Oh my God. Jesus is Lord. Oya. Thank you, ma. Waka. Apostle will hear of this. Fast now, we are going to be. Ayele o, Ibosi o. Stop there. Otherwise, if you move, I will blow your head off. Una dey mad, una no dey hear. I no wan hear noise, una dey craze. I say shut up. Oh my God. Oga dey say make. Oya, wetin I get for there? Wetin I get for there? Madam, bring soup. Money no dey this bag. Una dey mad. There's money, there's money inside. Oga, please spare our life. Stop that. Please don't kill us. Oga, spare our life. Can't you spare our life? Na this small money, na. Oga, please. Oga, please. Oga, please. Oya, madam, take all this one, you dey craze. You no know yourself. I say all this. You be mumu. You think say you dey wise? You sef, lazy Nigeria. You are a mumu man. Papa, talk to your guy now, please. Wait, I no understand you. Why you go give this woman gun make she Will you keep quiet? Woman no dey hold gun. You dey, you, oga, you don ever see where woman dey hold gun? You dey give your wife gun. I dey count money before. Madam, you dey craze? Wait, wait, wait. I give you gun o. You be armed robber. Why I give you gun o? You follow. I give you the gun. You wan collect gun, you wan hold gun like say you be armed robber. Give me my gun. You take. Hold on. Bullet dey that gun. Hold on well. If you do anyhow, you see anyhow, you dey feel me so. Oga, you sure say bullet dey the gun? Bullet dey gun. I tell you say bullet dey. Okay. Come back here, come back here. Where you say dey go? Where you say dey go? You wan die? Give me the money. Give me the money. Oga, you no be armed robber na. Na my work. You wan die? Check your, bring everything you get. Slap yourself. And you. Shey na armed robber una wan do, abi? Get am. Take, take, take. Oya, begin dey comot your cloth too. Start yourself, start yourself, start yourself. Drop the bag, drop the bag. Good boys. Oya, bend down, bend down. Frog jump, jump. Na one thing I do. Come on.